Þrír COVID-sjúklingar hafa losnað úr öndunarvél á Landspítala. Hagfræðingur segir að efnahagslegt tjón af faraldrinum geti numið mörg hundruð milljörðum. Heilbrigðisstarfsmenn sem sinna COVID-sjúklingum á Landspítala segja að sjúkdómurinn sé ófyrirsjáanlegur og geti lagst mjög þungt á fólk. Sjúklingum geti hrakað mjög snögglega og án fyrirvara. Hægt hefur verulega á vexti sjúkdómsins á Spáni undanfarna vikur og heilbrigðisráðherra landsins telur að verði síðan á tökum á faraldrinum. Útgöngubann verður þó áfram þar næstu þrjár vikurnar. Flug í heiminum hefur nánast lagst af vegna farsóttarinnar. Flugfélög og önnur fyrirtæki í ferðaþjónustu eiga í miklum rekstrar erfiðleikum. Kona í Borganesi gleður barnabörni sín sem eru í sóttkví með því að klæða sig í búninga og skemmta þeim fyrir utan stofugluggann. Gott kvöld. Þrír COVID-sjúklingar hafa losnað úr öndunarvél á Landspítala. Þyrla Landhelgisgæslunar flýgur með heilbrigðisstarfsfólk á Vestfirði í fyrramálið en landlæknir kallaði eftir aðstoð sjúkraliða og hjúkrunarfræðinga vegna hópsýkingar þar. Samkomubann hefur verið hert á norðanverðum Vestfjörðum. 69 greindust með COVID hérlendis í gær. Alls hafa þá 1486 greinst með veiruna. 445 þeirra batnað. Einn á gjörgæslu og í öndunarvél á sjúkrahúsinu á Akureyri. 11 liggja inni á gjörgæsludeild Landspítala og eru 8 þeirra í öndunarvél. 3 hafa losnað úr öndunarvél. Undirliggjandi ástæða þarna útbreidd lungnabólga, oft í báðum lungum, sem hættulegt ástand. Og það flækjustigið að koma þá fólki af öndunarvél vegna þess að það getur tekið langan tíma fyrir það undirliggjandi ástand að batna eða ganga til baka. En það bara mjög jákvætt og gott að við höfum náð fólki af öndunarvél og af gjörgæslu. 32% þeirra sem greindust undanfarinn sólarhring voru í sóttkví, sem töluvert lægra hlutfall en verið hefur. Ég held að það skýrist af því að við vorum með hópsýkingar bæði á Ísafirði og í Bolungarvík og Vestmannaeyjum. Þannig að það kom upp nýjar sýkingar sem ekki einstaklingar sem ekki voru í sóttkví. Aðgerðir til að sporna við útbreiðslu veirunar hafa verið hertar á Suðureyri, Þingeyri, Flateyri og Súðavík. Á norðanverðum Vestfjörðum miðast samkomubann nú við 5 manns. 36 hafa greinst með sjúkdóminn á Vestfjörðum. Veðrið setti strik í reikningin þegar flytja þurfti sýni að vestan til greiningar á sýkla og veirufræðideild Landspítala. Í gær þá fengum við varðskip til að koma nú Ísafjörð til að taka sýni og þau sildu síðan með það og þar fórum með það í land síðan annars staðar og þar tók björgunsveit við þessu og komum yfir lokaðan fjallveg og þar tók þriðji aðili með þessu að keyra til Reykjavíkur þannig að menn eru með bara alla klær úti. Kallað hefur verið eftir hjúkrunarfræðingum og sjúkraliðum til að fara til aðstoðar á Heilbrigðisstofnun Vestfjarða vegna hópsýkingarinnar þar. En vantar fleiri hjúkrunarfræðinga. Nú Landhelgisgæslan með þyrlu tilbúna í fyrramálið til að flytja starfsfólki vestur og það mun síðan þyrla nýtt til að taka sýni fyrir vestan og koma í bæinn á morgun. Stórhríð hefur verið á landinu öllu undanfarinn sólarhring og skipta útköll björgunarsveita tugum. Mikið tjón varð í starfstöð Landbúnaðarháskólans á Reykjum í Ölfusi, þar sem þak fauk af rúmlega 1000 fermetra garðskála. Víðast hvar enn ekkert ferðaveður og margir af helstu þjóðvegum lokaðir vegna ófærðar. Sumstaðar hefur fólk verið beðið að vera ekki á ferli á fólksbílum innanbæjar. Búast má við að veðrið gangi niður víðast hvar í kvöld en appilsínugul viðvörun í gildi á Vestfjörðum fram undir morgunum. Formaður bankaráðs Seðlabankans segir efnahagsáfallið vegna faraldursins að mörguleiti erfiðara en bankarhrunið. Efnahagslegt tjón samfélagsins geti numið mörg hundruð milljörðum. Gylfi Magnússon segir aðgerðir ríkisvaldsins til að draga úr efnahagslegum afleiðingum faraldursins ágætar sem fyrstu viðbrögð. Ekki hafi verið hægt að stöðva þessa bylgju með neinum aðgerðum hins opinbera. Áfalla þeim toga sem við erum að fást við núna þar sem að það er reynilega ekki hægt að eiga í viðskiptum með margs konar vörur og þó sérstaklega þjónustu. Að ríkið hefur ekki góð tæki til þess að bregðast við því að stöðva það. Þannig að þá verður bara frekar að reyna að lágmarka tjónið og reyna sjá til þess að fyrirtækin lifað af og þetta starfsmennirnir og heimilin líka. Ef samdrátturinn var í marga mánuði muni tjónið nema mörg hundruð milljörðum króna.
Gylfi segir skynsamlegt að fara að undirbúa frekari aðgerðir og kortleggja þær. Engin uppskrift sé þó að því hvernig best sé að takast á við ástandið því það sé án fordæma. Hagkerfið hafi hrunið á miklu skemmri tíma nú en eftir fjármálakrísuna 2008. Þá hafi samdrátturinn komið fram á rúmu ári en nú hafi hagkerfið hrunið á örfáum vikum og sambærilegu samdráttur eða meiri sé þegar komið fram. Grunnstóðir samfélagsins séu þó sterkari núna, skuldastaða ríkissjóðs, fyrirtækja og heimila betri. En áfallið líka alveg með ólíkindum þannig að sumuleitt þetta miklu erfiðara áfall heldur en það sem kom fyrir áratug. Hefðbundin tæki sem Seðlabankinn hafi til að örfa hagkerfi dugi skammt meðan allir séu raun læstir heima. Þeim verði hægt að beita undir lok faraldusins sem og verkfærum í ríkisfjármálum að keyra upp opinbera fjárfestingu. Frekari aðgerð af hálfu ríkisins sé þó þörf til skemmri tíma. Hugsanlega þurfi ríkið að taka yfir stærri hluta launa fólks til að forða gjaldþrotum og koma með fé inn í fyrirtæki. Svo þurfi að huga að fleiri hópum til að mynda einyrkjum sem ekki heimilt að starfa núna. Kannski þarf bara ríkið einfaldlega að áætla tjón þessar aðila og koma með einhvers konar veiru skaðabætur. Heilbrigðis starfsmenn sem sinna COVID-sjúklingum á Landspítala segja erfitt að sinna þeim í þeim hlífðarbúnaði sem þeir þurfa nauðsynlega að klæðast. Sjúkdómurinn sé óútreiknanlegur og sjúklingar geti orðið miklu veikari en af hefðbundinni influensu. Fylst náið með öllum sem greinast með COVID hérlendis með daglegum símtölum. Ef sjúklingum versnar taka hjúkrunarfræðingar og sérnámslæknar á móti þeim á sérstakri göngudeild. Hinga koma þeir sem eru veikastir heima. Við tökum alltaf á móti þeim í fullum útýringu með glerugu og maska og allt saman. Þannig að það eru náttúrulega bara ennþá meiri erfiðar að veita sko, hlýju og hérna kærleik þegar maður tekur þeim í svona búningi. Þetta fólk er kannski búið að vera með þessa greiningu heima hjá sér í einangrun, jafnvel ekki með fjölskyldunni sinni. Þannig að fólk er að koma hingað og því líður óbúslega illa, ekki bara líkamlega heldur líka andlega. Og þá mjög erfitt að sýna svona þessa samkennd og annað sem að gera nú yfirleitt með andlitinu þegar maður, það sjást bara augun. Þannig að ég myndi segja að þetta væri það erfiðasta við búningin, að það er svona einhvern veginn að vera manneskjulegur. Þeir allra veikustu eru lagðir inn á smitsjúkdómadeild eða á gjörgæslu. Það er sérstaklega náttúrulega að vera með sjúklingin sem að við erum annast en við þurfum jafnframt að forðast hann. Þetta er þó yfirleitt fólk sem er að versna annarkvort af COVID-19 sjúkdómnum eða er með þetta með jákvætt sýni og er að versna af einhverjum öðrum sem kannski sinum undirliggjandi sjúkdómi eða einhverju öðru. Þau eru öll sammála að eitt af erfiðasta við sjúkdóminn sé hversu óútreiknanlegur hann er. Dæmi eru að sjúklingar útskrifist af spítalanum en þurfi innlögn aftur síðar. Hann getur verið ofboðslega margbreytilegur. Þetta er allt saman nýtt. Bæði starfsemin, bæði rekstur deildarinnar og svo bara sjúkdómur sjálfur líka. Ef það er eitthvað sem þessir sjúklingar eiga sameiginlegt, finnst mér, þá er það að maður þarf alveg að vera alveg á tánum fyrir því hvernig þeir þróast. Þeir geta skyndilega versnað, bara mjög mikið, og það þarf maður að grípa hratt inn í þessi ófyrirsjáleiki sem er óþægilegur. Sérstaklega líka öll óvissan í kringum hvað þetta er eftir að standa lengi, hvort við eigum eftir að höndla þetta allt þráttur að við séum að gera það akkurat núna. Að þá svona, já, ég held að óvissan, það sé kannski það sem er það versta. Berglind segir erfitt að heyra fréttir að utan þar sem heilbrigðiskerfið er víða að bogna undan álaginu. Það er þá aðalega eins og skortur og hliðabúnaði og líka það að geta ekki veitt öllum þá hjálp sem þið þurfa. Og þannig að það er mjög erfitt einhvern veginn að fylgjast með þeim fréttum. En á sama tíma þá fyllir maður eiginlega þakklæti yfir því að við séum ekki þessari stöðu hér. Björn segir að þessi sjúkdómur sé mun skæðari en árviss influensa sem geti þó oft lagst þungt á fólk. Þetta eru bara miklu, miklu meiri veikindi og ég held að við höfum all fengið flönsuna og hún getur verið ansið slæm. En þessi sjúklingar sem að koma hér inn og er að leggjast inn á deildina, þetta er allt annað. Við sjáum bara hvað eru margir sem er að lenda inn og gjörgja slúta þessu. Og stundum erum að sjá bara ungt, hraust fólk, þá tala ég ungt sem er bara upp úr 50 ára, sem hefur ekki verið með neinn heilsufarsvandamál að marki, verða bara óbáslega veik af þessu. Þetta er allt annað. Heilbrigðisráðherra Spánar segir að hægst hafi og vexti faraldursins þar í landi. Útgöngubanni verður þó ekki aflétt í bráð.
100 öndunarvélar sem Spánverjar höfðu keypt frá Tyrklandi fást ekki afhentar þar sem Tyrkir telja sig þurfa á þeim að halda. Í gær náði Spánn þeim vafasama áfanga að fleiri tilfelli höfðu greinst þar en á Ítalíu. Þau eru ríflega 130.000. Nú eru það aðeins Bandaríkin sem eru með fleiri staðfest tilfelli. Þróunin undanfarna daga hefur þó gefið ástæðu til bjartsýni á Spáni. Eftir mikið stökk í mars hefur nýjum tilfellum farið fækkandi það sem af mánuði og voru rúmlega 6.000 síðasta sólarhringin. Sama má segja daglegu döðsföll. Þeim hefur farið fækkandi frá mánuðamótum og voru síðasta sólarhring 641. Spænsk stjórnvöld gleðjast yfir þróuninni. Hace solo tres semanas teníamos un aumento diario de contagios de un 22%. El pasado lunes era del 12% y el dato de hoy es de un aumento de contagios del 5% que confirma, como digo, esta fase de ralentización de la epidemia. Í gær var greint frá því að 100 öndunarvéla sem Spánverjar höfðu pantað frá Tyrklandi og greitt fyrir kæmu ekki í bráð. Que hay un cargamento de respiradores que por ahora no van a salir de Turquía porque el gobierno turco entiende que es una prioridad para el tratamiento de sus enfermos en Turquía. Tyrkir segja að vélarnar verði afhendar eftir nokkrar vikur. Heilbrigðisráðherrann segir að birðir séu þó til af öndunarvélum sem og hlífðarbúnaði og sýnatökubúnaði. En verður þó ekki dregið úr útgöngubanninu á Spáni. Þvert á móti var ákveðið í gær að lengja það 3 vikur eða til 25. apríl. Allt tiltækt slökkvilið höfuðborgarsvæðisins var kallað út í morgun vegna elds í tjörutanki á malbyggunarstöðinni Höfða. Talið að kvikna hafi í út frá rafmagni. Tilkynningum eldin barst á 11. tímanum í morgun. Það var starfsmaður nærliggjandi fyrirtækis sem varð eldsins var. Þegar fyrsti dælubíll kemur á staðinn að þá logar eldur hér utan á tanknum fyrir aftan okkur og eldurinn dreifði sér upp á þakið og í þessum tank er heitt bygg. Það er ekki mikið magn, það er einhverju 2-3.000 lítrar af heitu byggi þarna og sem betur fyrir fór engin eldur inn í tankinn. Eftir að búið var að ráða niðurlögum eldsins í klæðningunni sneri slökkvistarfið að kæfa eldin á þaki tanksins. Við höfum verið að nota núna þetta nýja fróðuefni, þetta One7, það hefur hjálpa okkur mikið. Við höfum verið að sprauta því hérna bak við klæðninguna og við notum rekstúta upp á þaki og sprautum þessari fróðu þarna á þakið. Ásberg Á. Ingólfsson, framkvæmdastjóri malbyggunarstöðvarinnar Höfða, segir ekki ljóst á þessari stundu hvert tjónið af völdum eldsvoðans sé. En slökkviliðinu hafi tekist að koma í veg fyrir frekara tjón. Engin starfsemi var í fyrirtækinu í morgun og talið að kvikna hafi út frá rafmagni. Slökkvistarfi lauk á 3. tímanum. Heilbrigðisráðherra Bretlands hefur hótað að banna fólki að hreyfa sig utandyra eða fylgir ekki reglum að halda sig heima til að hefta útbreiðslu COVID-19. Fjölmargir Bretar ákváðu að njóta veðurblíðunar þar í dag og voru dæmi að görðum væri lokað vegna þess hversu margir söfnuðust þar saman. Það myndu margir Íslendingar sennilega þykja að skipta á þessum ósköpum í veðrinu og betra veðri annars staðar í Evrópu. Bresk stjórnvöld hefðu hins vegar alveg þegið þetta veður því að vegna blíðviðrisins þar hafa þau átt erfitt með að fá fólk til að hlýta tilmælum að halda sig heima. Stjórnvöld höfðu fyrir helgi beðið fólk að standast þá freistingu sem góða veðrið er. Það reyndist býsnamörgum of erfitt. Það átti ekki aðeins við skokk eða aðra hreyfingu heldur var fólk einnig bara að sleikja sólina. Kalla þurfti til lögreglu í sumum tilfellum. Loka þurfti nokkrum görðum í London vegna mikillar aðsóknar. Til dæmis söfnuðust 3.000 mann saman í Brockwell-garðinum í Lambeth. Heilbrigðisráðherranum var ekki skemmt. Þóttning geti hreyft sig, sé ekki í lagi að gera ýmislegt annað í leiðinni. So my message is really clear. If you don't want us to have to take the step to ban exercise of all forms outside of your own home, then you've got to follow the rules. And the vast majority of people are following the rules, and let's not have a minority spoiling it for everybody. Ríflega 600 létust úr COVID-19 í Bretlandi síðasta sólarhring. Og heildarfjöldi látinna nú tæp 5.000. Hátt í 48.000 hafa greinst með veiruna. Heimsfaraldurinn hefur bitnað mjög á efnahagslífi allstaðar í heiminum og þá ekki síst við ferðaþjónustu. Mörg flugfélög eiga í miklum vanda og hlutabréf hafa fallið mikið í verði. Nú þegar hefur eitt flugfélag, Flybe, lagt upp laupana.
Það var Bresto, stærsta innanlandsflugfélag Evrópu og flaug einnig til smærri áfangastaða í Grænlöndunum. Flest flugfélög hafa lagt nánast öllum flugflota sínum, það má sjá langar raðir flugvéla á flestum flugvöllum heims. Sie sehen auf diesem Bildschirm einen sehr verkehrsreichen Tag. So ist die Situation im deutschen Luftraum hier deutlich erkennbar. Frankfurt, hier Berlin, an einem Tag mit normalem Luftverkehr rund 11.000 Flüge am Tag. Im Moment sieht die Situation ein bisschen anders aus. Hier sehen wir ein aktuelles Bild, auch hier wieder Frankfurt und Berlin und die Grenzen von Deutschland zu erkennen. Das ist jetzt ein Verkehrsrückgang von rund 80%. Farþegar eru sjaldséðir í flughöfnum heimsins þessar mundir. Heimsbyggðin hægt að ferðast. Nánast einu flugferðirnar núna eru fraktflug. Farþegar eru nánast einungis þeir sem hafa orðið innlyksa í útlöndum og eru á leið heim. Die Maschinen, die Sie hier sehen, die im Luftraum von Deutschland unterwegs sind, das sind hauptsächlich Frachtflüge. Approximately 10 people on the flight. We had about 8 or 9 people on our plane. Jón Karl Ólafsson fyrrverandi forstjóri Icelandair og núverandi stjórnarformaður Travelcon Nordic. Hann gjörþekkir ferðaþjónustuna. Hann telur að fleiri flugfélögin flæi BA eftir að komast í rekstrarþrot. Ég held að það sé alveg ljóst og það þetta og eflaust við líkum ýmis ferðaþjónustu fyrirtæki önnur, ferðaskrifstofur, hótel, illa fjármögnuð og kannski fyrirtæki sem hafa kannski verið rekstrarerfiðleikum fram að þessu. Ég held að Flybe hafi nú verið komið alveg að fótum fram þrátt fyrir allt annað og þetta hafi kannski verið það sem fyllti mælinn. Menn hafa rætt Norwegian, þeir eru líka hafa verið í vandræðum. Hvernig það endar allt saman með ríkisábyrgð og fleira. Mér sé að Lufthansa hefur verið fara fram á ríkisábyrgðir. Ég held að það almennt þurfa að hjálpa öllum flugfélögum í gegnum hennar skafl eins og meira með öllum fyrirtækjum. Að svipast í Kaupmannahöfn þessa dagana eins og að upplifa barnabókina Palli var einn í heiminum. Það varla nokkur á ferli. Flestar borgir í hinum vestræna heimi eins og Kaupmannahöfn þessa dagana, sérstaklega í Löndunum sem landamærinum hefur verið lokað eins og í Danmörku. Hótel eru tóm og aðri gististaðir, engin á lestarstöðum eða jarlestum, flugvellir eru sem eyðimörk, veitingastaðir víða lokaðir, þar sem búast mætti við íðandi mannlífi í blíðviðri þegar að vorið handan hortsins og kissuberja trén blómstra engan að sjá. Og þó að ekki séu jafn strangar reglur í gildi í Svíþjóð ekki margmenni á götum Stokkhólms. Þar ekki ferðabann og veitingastaðir opnir. Það fara örfáar flugvélar Keflavíkur flugvöll, vélar Icelandair standa kyrrar á jörðu niðri eins og flugvélar annarra flugfélaga. Ef við tölum Icelandair þá virðast þeir vera í góðri sjóðstöðu og hafa verið ágætlega tilbúnir. Flightradar 24 fylgist með flugumferði í rauntíma, graf frá þeim sýnir mikla fækkun flugvila í marsmánuði. Fyrir mánuði hefði mátt sjá tugi ef ekki hundruðu flugvila á þessari mynd frá hádegi á föstudag. Þar eru núna tvær flugvilar. Á þriðja tug erlendara flugfélaga hefur haldið upp í áætlunarflugi til Íslands. Sum eins og EasyJet, Wizz Air og Norwegian hafa flogið til margra áfangastaða frá Keflavík. Má búast við að sú staða breytist þegar að farsóttinni linnir. Ég hef nú trú á íslenska markaðnum að því leitinu til að þegar þetta fer allt í gang aftur þá held ég að Ísland verður nú kannski sá staður sem að fólk horfi fyrst til. Hér víðfemt og svona kannski svona hægt að vera hér kannski á þess að vera mikið í snertingu við fólk og það geti eflaust haft áhrif á val manna í framtíðinni þannig að það geti vel verið að við sæjum hér kannski aðeins hraðari uppgang vonandi segir maður líka. Og þá koma þessi flugfélög. Flugfélög fljúga náttúrulega það sem markaður og ef það markaður þá koma þið annars ekki. Breska tímaritið The Economist hefur sagt að mörg flugfélög hafi áhyggjur af því að farþegum í viðskiptaerindum fækki en þeir greiða að jafnaði meira fyrir fargjöld en fólk á leið í frí. Fólki í viðskiptalífi hafi vanist fjarfundum og ferðist því minna. Og það ljóst að þörfin fyrir viðskiptaferðir hlýtur einnig að minka því gert ráð fyrir verulegum samdrætti í efnahagslífi allan heim. Og det meget hårde scenarie, der vi oppe på en tilbagegang på 10%. Jeg gehen davon aus, dass in einzelnen Monaten im ersten Halbjahr das Wirtschaftswachstum mehr als 8% einbrechen kann. En hver verða langtíma áhrifin? Auðvitað veit það engin núna. Miklu skiptir hvenar farsóttinni linnir og þá hvort og hvenar almenningur tilbúinn til þess að ferðast að nýju.
Það eru hægt að sjá fyrir sér tvær myndir, önnur er svo að fólk verði orðið mjög langþreytt á öll og vilji komast í ferðalög. Það eru auðvitað það sem að vonar að gerist. Það sem ég held raunverulega komið til með að gerast er að þetta muni taka svona tvö ár að byggja sig upp aftur. Ferðalög er orðið svo óbúðslega stór þáttur í okkar lífi að þetta er held ég ekki að verða svo breyting að fólk einhvern veginn fara að verða afhuga ferðalögum þó að það geti tekið einhver tíma fyrir fólk að, svona, að vilja komast að stað aftur. Stemt er að því að nemendur í verknámi fá að ljúka sveinsprófi í lok yfirstandandi annar eða síðar á þessu ári. Samkomubannið hefur haft mikil áhrif á kennsluna en menntamálaráðherra segir mikilvægt að nemendur fái að klára nám sitt. Öllum framhaldsskólum landsins var lokað í síðasta mánuði þegar samkomubannið tók gildi. Í skólunum hefur síðan þá verið fjarkennsla og bæði nemendur og kennarar þurft að laga sig að breyttum aðstæðum. Skólastjórnendur stefna að því að útskrifa nemendur úr bóknámi í vor og verður þeim meðal annars gert að þreyta rafræn próf og klára heimaverkefni. Vandinn er hins vegar meiri hjá þeim sem stunda verknám eins og til dæmis smíði og snyrtifræði þar sem nauðsynlegt er að vera á staðnum. Menntamálaráðherra hefur nú ásamt skólameisturum starfsmenntaskóla og umsýslu aðilum sveinsprófa ákveðið að finna leiði til að tryggja að þessi nemendur fái að klára sitt nám. Miðað er við að próf fari fram 3-5 vikum eftir lok annar og ekki síðar en 15. september. Við viljum tryggja það að þau geti klárað sitt nám. Auðvitað eru aðstæður afskaplega sérstakar og við þurfum að taka öll tillit til þessa. En mér finnst mjög mikilvægt að við nýtum tíman vel og í sér í lagi þá hefur verið skortur á iðnmenntuðum og tæknimenntuðum einstaklingum í íslensku atvinnulífi og þannig að mér finnst afskaplega mikilvægt að við náum að halda svona utanum þetta eins og við erum að gera. Algengt er að fólk upplifi einmanaleika og er vandamálið svo útbreitt að það er skilgreint sem faraldur. Vegna ástandsins sem nú ríkir í heiminum er vandinn meira áberandi en áður. Alþjóð heilbrigðismálastofnunin hefur skilgreint einmanaleika sem faraldur og mörg ríki heims hafa brugðist við því. Til dæmis hefur verið settur ráðherra einmanaleika í Bretlandi. Einmanaleiki er algengari en margir gera sér grein fyrir og rannsóknir sína að 1 af 5 upplifi sig einmana. Ég held ég myndi lýsa það bara sem svona svolítið djúpum sársauka. Og það birtist á kannski mismunandi hátt, þú veist, það getur verið hérna að þarf ekki endilega að vera í einrúmi, veist. Það getur verið ennþá meira einmanalegt að vera í kringum fullt af fólki en vera ekki séður. Í landarum í kvöld eru fjallar nánar einmanaleika sem í dag er á vissan hátt meira áberandi en áður vegna COVID-19 faraldursins. Hér er einn alheimsfaraldurinn að íta undir annan, sko, og kannski að leiða til þess að hinn verði verri. Stangveiði tímabilið hófst í vikunni og veiðimenn láta ekki kulda og dimm él aftra sér. Fiskifræðingur segir að veiði sé auðvelt að virða 2 metra regluna og samkomubannið. Þó svo að veturinn hafi enn ekki kvatt okkur og víða allt á kafi snjó, hófst stangveiði tímabilið formlega í vikunni. Og veiðimenn þeir eru þegarfarnir á stað. Stangveiðimenn eru svo létt geggjaðir að þeir fara út að veiða þó að ástandið sé svona. Og þeir sem byrjuðu til dæmis í Eyjafjörðar á í fyrradag, þeir voru að veiða þær í 1 gráðu heitu vatni. Það sást ekki bakka á milli í hörðustu jeljónum og menn þurftu bara að hlaupa upp í bíl á milli kasta til að hérna hlýja sér. Stangveiðifélög og leigutakar hafa fundið vel fyrir áhrifum kórónaveirunar í bókanir í veiði. Erlendur reikna með að innlendir ferðamenn eigi eftir að vega það upp og flykkjast í árnar í sumar. Hluti af veiðimönnum eru útlendingar og þeir eru klárlega ekki að koma, allavega ekki núna í apríl og maí. Svo veit maður ekki hvað gerist síðar í sumar með þá. Íslendingarnir hins vegar eru bara duglegir að fara og kaupa leyfi og það er að seljast alveg veiðileyfi bara inn í sumarinn núna. Og aftur, þá má reikna með því að fólk sé ekki að hlaupa mikið til Ítalíu í sumar eða til útlanda. Þannig að við hljóðum að ferðast meira innanlands. Hann segir stangveiði henda mjög vel í því ástandi sem nú ríkir. Bara, þetta er fullkomið, sko. Þetta er hið fullkomna sport fyrir þetta. Þú bara kaupir þér veiðileyfi og ferði einhvert upp í á og þarft engan að hitta nema bara náttúruna. Kona í Borganesi hittir barnabörnin sín á hverjum degi, þótt þau séu í sóttkví. Hún klæði sig í búninga og hittir þau við stofugluggan.
Börn og barnabörn Eygló og Lindar Egilsdóttur komu heim frá útlöndum daginn og líkt og allir aðrir urðu þau að fara í sóttkví. Fljótt fór hún að finna sér nýja leið til að leika við afkomendurna. Það var því að þau voru í sóttkví, ég mátti ekki heimsækja börnin og það var svo orðið hundleiðilegt, þannig að mér dettur alltaf eitthvað í hug og bara fór í búning og aðeins að gleðja þau og svo vatt þetta upp á sig og dagur eftir dag. Bara gaman að þessu. Þau eru mörg gervin sem Eygló hefur brugðið sér í. Þeirra á meðal eru draugur, úlfur, amma rauðhættu og stjörnustríðspersóna. Það er svo heitt úti. Og hvernig eru krakkarnir að taka í þetta? Þau alveg elska þetta. Það sjálfsögðu og ekki síður fullorðið fólk sem ég heimsæki, sem ég þekki vel. Mjög gaman að láta hrökkva við aðeins. Bátti meira gaman að þér eða krökkunum? Já, ég held að sé meira gaman hjá mér. En það kannski svolítið þörf á þessum tímum? Já, algjörlega. Eitt bros, bara ef þetta kalla fram bros, þá er þetta bara þið besta mál. Það þýðir ekkert að vera sökkar sinni inn í einhvern leiðindi. Eygló kveðst alltaf heimsækja barnabörnin áfram út sóttkvína, enda eigum nóg til í búningakistunni. Þá verðinum. Norðaustan hríðin gengur niður norðan og vestan til í kvöld og nótt og við tekur heldur rólegra veður í fyrramálið með rigningu sunnan og austan til. Síðdegis gengur svo í suðvestan átt með jeljum og kólnar aftur í veðri. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttir kvöldsins. Besta þríþrautarkona landsins var hársbreidd frá Ólympíusæti þegar leikunum var frestað. Hún átti mesta basli að koma sér heim frá Ástralíu þegar kórónuveiran tók völdin í heiminum. Fótboltinn rúlar í Hvíta-Rússlandi sem aldrei fyrr þrátt fyrir heimsfaraldurinn. Og við settumst niður með körfuboltamanninum Martin Hermannssyni sem átti frábæra leiktíð með Alba Berlín í Þýskalandi. Þetta og fleira í íþróttum á sunnudegi eftir fréttir og veður. Þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Þrír COVID-sjúklingar hafa losnað úr öndunarvél á Landspítala. Hagfræðingur segir að efnahagslegt tjón af faraldrinum geti numið mörg hundruð milljörðum. Heilbrigðisstarfsmenn sem sinna COVID-sjúklingum á Landspítala segja að sjúkdómurinn sé ófyrirsjáanlegur og geti lagst mjög þungt á fólk. Sjúklingum geti hrakað mjög snögglega og án fyrirvara. Hægt hefur á vexti sjúkdómsins á Spáni undanfarna vikur og heilbrigðisráðherra landsins telur að verið síðan á tökum á faraldrinum. Útgöngubann verður þó áfram þar næstu þrjár vikurnar. Flug í heiminum hefur nánast lagst af vegna farsóttarinnar. Flugfélög og önnur fyrirtæki í ferðaþjónustu eiga í miklum rekstrar erfiðleikum. Og kona í Borganesi gleður barnabörnin sín sem í sóttkví með því að klæða sig í búninga og skemmtaðin fyrir utan stofugluggann. Þessu lokið hjá okkur í kvöld, íþróttir og veður næst. Fréttir verða svo næst sagðar í útvarpinu klukkan 10 og nýjustu fréttir alltaf á roof.is. En við segjum þetta gott að sinni og við þökkum ykkur samfylgdina helgina. Verið sæl.